Bener mah bleduk. Ya, kata Edi Kanjut lagu terakhir ini oke. Ya ayah, Aiwan lagu terakhirnya oke. Beres. Nandak dulu. Mana? Oke. Oh iya dong. Oke. Iya bos Ateng yang punya MJA. Iya, oke. Siap. Nak kakak. Puting ieu mah wangsit geus 20 kali wangsit. Aiwan. Aiwan putut. Aiwan butut anu bageus nu kamansur pajajaran papan bayu Ya. ayeuna di kondangan Aiwan butut nu mostias warisan nyoktu kalor cacandra Siliwangi terpanangkeun Edi Kanjut. Aiwan putun. gebawanan aya di kancut tanah bager guru bekti perjuangan lambang kejayaan terpanangkeun Pas kameng yang punya dia. Geus kumawar putra pajajaran wawangna tambakar kasatria nu kawantar Beres. ampun tutur Aiwan putun. tora sabar Edi Kanjut. Aiwan deui tendak bandung teuing garing Bos Ateng. bos Ateng anu bager aturan adik payungan bareng cabang emang ada tilup pakuan pajajaran Siliwangi ayeuna di kondangan aya di kancut pamosias mawariasan lambang kejayaan Siliwangi terpanangkeun Edi. ayeuna Dek. di kondangan di sarangan bos Ateng anu bager haturan kepayunan Repecing kau jajahe. lambang kejayaan Siliwangi kerepanangkeun Hai. Blep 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 blep. Pun memanai ampun ah. Enak benar eh. Wah, enak benar. Boleh juga nih lagu enak. Ampun tutur tora sabar Iwan dan aku untuk mati Wow. Wow. maka jaya Siliwangi kerpanangkeun Weh. Ah, eh.
wow pak wow Namaste Asmawarisa durung dong wow Nyoktruk kalor wow Ratu matra gigil Sikir bangga wow red Diri Amaya dengan Mamawasa wow loh wow Ko Sumetaka Sumetaka ai dikanjut Bos Aceng mana Bos Aceng Pamirika Malangkawi Aiwan Edi Nyopon nana bos ateng oh Wirang matari Bos Atengnya udah ngantuk gabrak aja gabrak Sakalau lasuk iya bener iya Mantak niksakana diri wow Berondong ate Majalaya Borondong Tiranggon Dikal awas yar Dikapasar woi wah Roma bisa danya Terus sekarang yoga makan no beak beres bejer Lain-lain menjadi diri Baca dengan dibakar tahun buset dah itu MC buat gede suaranya Melepat silih dosa aswata ngaji kayak apa wow oh iya iya wow Jangan jatuh sauyo senggapan aja Sauyo Bikin rawanan Terus bilungan agiak sare Zakala Zakala ulat sakau lalau